Suksma antuk galah sané katiba sareng titiang, pinih riin lugrayang titiang ngaturang pangastungkara majalaran atur panganjali. Om Swastiastu. Ida dané pamiarsa sareng sami, titiang Komang Angga Jangga Ardana, duta saking SD Negeri 5 Doglan, pacang ngaturang satua Bali sané mamurda I Kambing Kakutin Macan. Semeton sareng sami, demen sing ningeh satua? Yén demen, melahang tegaké, pirengang tiang masatua. Ada katuturan satua, kocap I Kambing Kakutin Macan. Mangkin kacaritayang wénten kambing kakalih sané madan Ni Masaba. Mémén I Kunén ngajak pianakné adiri sané madan Ni Mesai. Ni Masaba lakar pulas kemu ka alasé, lantas ngaukin pianakné. Embék, embék, embék. Cening, cening, cening Ni Mesai. Dija pada nagana, uli wengi sing ngenah jemawatané. Lén suba kenai, basang suba sedek, tur tusing ngelah amah-amahan. Béh, gedeg basangé, lakar kalahin suba ngalih amah-amahan. Magending lantas sambilanga Ni Masaba. Cening Ni Mesai, ngijeng cening jumah. Mémé luas malu. Kemu ka alasé ngalih don-donan ané nguda. Nengok lantas pianakné Ni Mesai. Embék, embék, embék. Mé, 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 tiang singa, ngijeng wayah jumah, tiang marasa takut, padidian pondok, ada buron teka ngresep. Embék, embék, embék. Mé, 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 tiang seduk, mé, lakar kija, mé, mé, tiang milu, mé. Néh, dong dayané suba, uli wengi mémé kauk-kauk, kija dogén jani. Nah, lamun kéto, jalan jani luas kemu ka alasé, ngalih don-donan ané nguda-nguda. Sakéwala ingetang ban cening, da nyai jojo ngajak mémé, sawiréh di alasé ento, liu ada buron ané nagih ngamah punika. Ni Masaba lantaran Ni Mesai jalan jani luas kemu ka alasé. Iba madan, iba ketinggalan, uli awaké mémé bisa pesu api. Di tanduké mémé Ida Sang Hyang Siwa nyané. Kai kedot sakti, kasungkungan iba amaq kai. Sambilang makapos, I Masabut nggih ngikotang tandukné. I Macan lantas kelaib ka tulung-tulung. "Tulung, tulung, tulung, tulungin tiang Buron, tiang kagé omonga tekén I Buron tawang." Tepukina lantas tekén I Gajah. "Hei, I Macan, lari ka tengah. Ngapa né? Ayo, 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 ayo." Klijek nepukin I Buron tawang, awakné poléng, kuloné samah, tandukné lanying, yén ento maan nebak, sinah bisa mati. Kedék ngigik I Gajah. Mbeh, yén kemu, tusing bunga beli lakar mati, lén cai, gancang mané ka penyang kayuné. Elah makapos kemu mai. Nah, Beli, dadi semenang sayu aja icang, apang Beli percaya icang, lan kagugang cangé, lan cetang ikutin. Ditu ia pada ngetang-ngetang, lan ngebebang cangé, aji kayuné. Pacaritané jani, I Masaba lan pianaké tiga sali, nu icang ngamah ban-banané, ané ngidang uda. Makesiab nepukin I Kambing, teka ngajak. I Masaba ngomong, "Ih, cai bocor, ngéngkén cai mai, nu inget cai, tugas cai ring Kecamatan Tohan, cai majanji nyerahang macan tepat, ané jani, iba mara ngaba aukud." "Inget, Pok, nah, tanggal malu aukud di Kecamatan." Sedeng laha mbok jani ngidamang buin macan, lakar cérék geténé, ngrepet tulangné, ané ngida-ngida. Mara kéto nyai Masaba, I Macan leper kalipat jejeh. Béh, I déwék bayang utang kén bocor. Ditu ia lantas kecos jeg lain kati-kati. I bocor prégedéga ulian kaliwat jejeh. I Macan kelaib sing tawang ondék-ondék. I Macan tekén I Bocor ulung di jurangé tur teta batu. Pamuputné mati I Bocor tekén I Macan. Nah, kéto karma palané. Yén anak mapi-mapi kuasa, lan demen melog-melog timpal, sinah sengkala ané kapanggih. Inggih asapunika titiang ngaturang satua, Klungkung Semarapura, Klungkung Singapura, tiang puputang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, kita lanjutkan lanturan nomor urut 1, di nomor 1.